Tiempo, 1, 2, 3 y... Tu amor es como una canción, mi corazón un pentagrama, en donde tú interpretas... Dios te bendiga. En este video quiero presentarte una de nuestras actividades juveniles que hemos implementado en este último tiempo, que se llama La Fogata Juvenil. Quiero que al mirar este video, si sos de la ciudad de Mercedes, Corrientes, puedas participar de esta hermosa reunión que realizamos en nuestra próxima iglesia, ¿sí? En el terreno ahora, ¿sí? Nuestra próxima iglesia propia, ¿sí? Restaurando Vidas. Así que espero que disfrutes y puedas ser parte de lo que es la fogata juvenil. No entiendo lo que veo. La vida me trae por desgracia. No, la cosa parejo bastante amplia. No sé si ¿Bajo al vole, no? Yo no sé si ¿Bajo al vole? Ah, ya vino preparada, sí. Esa, vamos. Arranca o no arranca, Palma. Bueno, vos seguís. Ah, palma, Está pasando por aquí, el maestro de Galilea está pasando por aquí. ¿Cómo dice? Déjalo que te toque, y déjalo que te toque, y déjalo que te toque, y recibe la bendición. Déjalo que te toque, y déjalo que te toque, y déjalo que te toque, y recibe la bendición. Cada vez que digamos recibe. Ah, eso no me hace nada. Uno, comenzamos el 5. Luego de una hermosa tarde, sí, que hemos vivido, también tuvimos la posibilidad de orar por algunos dirigentes que nos han visitado en este día domingo también, que es la municipalidad. Y bueno, compartimos unas ricas choripaneadas, y también se comparte algo antes de irse, ¿no? Y luego, bueno, bendecimos la semana y realmente disfrutamos de una tarde juvenil realmente poderosa. Son amor y melodía, llenas de luz, llenas de paz y de verdad. La que tú quieras, la que tú prefieras, aunque no siempre respondas con sí. Mi canción. Te amo, Dios. Esto ha sido todo por hoy, espero que hayas disfrutado, suscríbete a nuestro canal juvenil y bueno, nos vemos la próxima, bendiciones. En mi corazón, de la A a la Z, Alex Zurdo.
se acabó.